Solangdo Karbi rat det do-an. Ning isi kachesong along klam along an arjapdun lonang. Aron ateng pen kachesong pensi chelarji la epi Karbi longri amumang. Li Karbi hamphang rat det kedo-an. Khei dhorom party chipupe pin pen epi Karbi longri aphan pajok ra cheraikom thip lonang. Epi Karbi Anglong lirseng pu-an akelang me. Methang jongsi cherai rete, methang alongri longpat ke matsi nangraikom abang do alang ma. Keche kebe atum nangcheraikom bomlo la epi Karbi longri angkang do-an ta. Anparke virdetji la epi Karbi longri angkang do-an. Karbi do-an chesong rappet pen cheraikom vek lonang epi Karbi longri aphan. Ansi jokji la epi Karbi longri amumang. APHLC kardom nanglitum kadokave aphan sitame nangpajir-iklo kardom. Karbi Anglong arat det do-an cherap chetudunpet pen APHLC aphan pahaidun lonang rat det kedo-an sitame.